Tini 18 tarik 10 Mac 2022 ani sajak Papulo asaimani sal ongo moha kaitormani kaitorni hamari 18 tarik asayoi te 19 tarik salha tongha te 20 tarik halai jeng hospital ni suti manha jono boboi bini gari bai phaiye laphaiha yangtia hala ani bwsa halai bini susui bai bamjakja ukhumtia chukjak tongo ani yokte ani bwkrajak yangtia hala boboi gari chalawai tongo bini gari bai jongna phaila phaiha hospital o ani mwkhang rok halai ekdom naisajak sitra bitra kosom ongoi tongha korok toroi tabok hela ani papa 1 month kaha 1 month kamani poreyo ang mo video tisamani tabok hela bono ang tui rok tui kulugrui palaiye thuruna naiye tongo thuruna naimani se bo ekdom muktri phaijak twijak ang aifru video keha tisai lamani moha bini 1 month complete ongmani bini video tabok hela 3 month kaha korok bo samaha omo halai January 23 tarik 1 March 2023 aifru jong boma basa tui kulukplaiye duophango sal tongmani kachangmo hinui aifru ang video kisa tisawui larwngmani jong masaknui ni ani phun tuijakna lana muchukjago tei bamjakna muchukjawi ano naiye tongo ani mwkhang no moha April 2 tarik 2023 aifru pam sande ongma bai bokhorok khajur bedek rwjak nongka machala bo ama jadi am hindi tini oha 17 tarik 10 March 2023 khana phala 18 tarik bini achaima sal ani papuloni achaima sal bo 1 year kaya sini saktui mai kholoi chamajak yangtia bini kandara bini babu bo chawo chong bono daily bati dro mai mui buloi rwo papulo hala jesok mankol haman kolni man bini yakbai kholoi chawo jodi arai khlai chariya halai bo ek jawo hinui chariya tonha halai bo gotjak bo rwngdui amo bini bai jong tabukni sini bono swrwngrui tongo jate poryo saktui rok kholoi chama naitui hinui bini bai bo abui rok halai bini yakbai saktui kholoi chawo tini 17 tarik tinini simi ready khlai tonnai khana pandani bawi tabok khlai chair rok table rok sapaiha aro bisingo habinai grana tama khlaiye tong yangtia halai sajogoi tongo nok bisingo chong khana girja khlainai oro halai chong achuknai chong bongno saha ek color ritudi hinui samabai borok ek color ritubui piha bini bai ang hambai sawo tei aro yangtia bo uncomplete ong tongha complete ongyaha norok nwano final khanap o aro tongo yangtia hala aa tisalaio chini pocket ni aa romo khanam ni banta jate khanap time ni mote girja rok khlaima naitui hinui tini romoi tini sanamui baji khlaiye tonnai kabangma manha abo tongma bai mini slai mo kosa gorja phabo hai baha baha khlai nuoi na mahala abasha tui bo ready no tabok paraiye tubumani yangtia hala a seroi akoi palaiha gabla thaiha kai tongha yangtia baji kran khlaiye khlaijak khamse khlaiye maro nosto ongya surung kaham jotono teilam sogo tini ohani papani birthday tini ohani papani achaima chal happy birthday to you papa hello guys haino hailam sogo norok jotono te phurung kaham tini oha ani sajok ani papani achaima chal norok bo joto ani papano happy birthday to you hindi chungo hatabo boma basa mahang sujakya khlaioi brush khlaijakya khlaioi leg ruoi tong samung batang maya humung batang maya naikrana tama khalai man tel biang leg ruoi man norong bo phunungnai naitong ni sini blong no poilani sini paithak jora ani birthday ano jotobo happy birthday to you hindi omo oha rinai ang order khlaiye lamani
te mono ang tabok sapnai kraha khlaiye saboi bomong suinai jate rwnani phruo gundugol tei disturb ongyatui mono ang jotono kraha rwnai je ani logi tongnai delivery somoio joto kosto ongjak bokbo ang bai baha bini bagoi ang borokno kraha rui rwnai bok naithokjak phano ani je musung mani no ang bono rui rwnai asok dam kabangni rui manya phano ang jesok mansak ang rwnai rwna musungo angbo joto no haifano jesok man ang rui rwnai mahlai doktor ni bantah bahasa ini bantah ini guys manong hai hen garadi na nong na lai to ha hai hen garadi mahla bodyguard ni na bodyguard ba kya tong manong ni yang tia kala bodyguard aye ge yang nak na ama ge bualai keringnya ama ge ang khalik chana hindi asa ja pindah thupujak bada kaine karpe bosok ya mai macang ya itu ha bofang nukjai yang telah zigla rok jesa halai tini horo jesa imoni mangla jesa da bahla tini horo maktrisi thangya pho belum subani musu tabok se samti ong pho ma sukso haliba আমি এখন নিচে হাংলা মাছ একদম ni sari gang khala tama sani musu মিয়া কটক জরা খলা হাংলা মালা রাখ তিনি একদম বেলম সুপথাই নাই nok barai khlai larak de belon dok subani hala hothom rok khangla maro hoya baga bokhomu thuoi thuji siar no hala macang sa khala online play iro line khala yu tabok khala lete pete play wow sida I light na ba bag khlai rana sida LED wa sha photo ra boja hala sida bag jig khlai kanai te sida o ma sal rok phana palai lak mana mok masa hala kanai chumai ready oin palai ha tinila ang ekdom thas khlai rinai risa set kanjak naidi nogo nuhana mata hanba rengbo rengsogya borok jemen jesek man jesek reng angbo jesek phari kanhat kanani musung mabai tabok lani bosano ang ready khlaina bono jual ronai bini babu miya jota toboi phaimani tabok angla confuse ongjak bobona karo thai jia bobono kahalai machangnai bini bawoi ang nai tongo tei headband bo kainai tongo norokno phunoano naidi 6 month kamani papano mai tukjagyo ho tini bono jang mai tuknai tabok lai bini sasaitang bono hamari roi tongo jang bono 6 month kamani mai tukjagya bini asaima dino birthday dino waisai mai bo tuknai birthday bo khlainai hanai tabok lai sakango bono mai tuklai mani poriyo halai jang girja khlainai kaitoni thani hambai ronai surinai tei kaitono yaphatnai joto baha khlaiye mothani borok bai parani borok bai tei takhok bukhok rok bai gorom boli bini susu mohala ani yong bini hala susu gojja tabo khalai bini sosoi guru sa mohala ani papuloni sosoi guru sa ani halai nonoibo tabo khalai bini babu bona hamari ro Hi, happy birthday to you Hindi. Ano happy birthday Hindi. Papa na happy birthday Hindi jotobo gam kreng khlai tong ma thok honoi ashirwad rodi hamari rodi ana kabang Hindi jotobo. Chang di papa. Chang. Ani papa tini ni sal 1 year kamani oi ang mella tong tho ani papa no jotobo wish khlai di happy birthday to you hono yang ti halabini anjok bona bamja nai di
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Gracia. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear Gracia. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, dear Gracia. Happy birthday to you. Nu yok güzel var. Sağ ol. Sekarang ada yang belum dibuat, ada yang. Paper cái là gì ba? Barabo. Bukan lagi. Last week ubin akas udah hotel dari hotel bumaka. Kan slik ba?
yang mana lagi? No, borong gambu. Ay, ada kok. Siang siang tadi bang. Mama. Pek. Orang tadi tu. Ay. Lagi apa? Nanti kita pakai. Nanti kita ba. Bakal lepas aku. Mama. Mama. Tabok lai papa no dress rock sense khlai ma ro ekdom kolom jang ma bai borok bo jamila ong ma bai kabang ong ma bai tungfla khampla ong jawai tabok lai bini anjor bono hamari ro plai ha ani hala sarok so raka yongo mobo bini anjor mahalai ani sarok so mobo tabok jato bono papa no kaiha khlaiye line khlaiye git rock ya phalayo mobo bini anjor na khlaiyo jesok mansak anggo video rock kisaha blog rock khlai ha te jesok phunung ha rock video ni bising pe ani papa no joto bo hamari redi asibad redi norone hamsak manao te norone khapur bai norok joto bono papa no birthday wish khlai di mobo papa ni anjo khlaiyo besirba bini anjo bang yang dia lagi anjur tang yoyong tang kapama lain rok pasalajak ani papulu halai tabok bini belon bai thungoi tongthok jawoi aram nangjai tongha niya phuo ma thungyang ma bai bo tini halai ma thung ekdom aram nangjak tongthok jakja tabok norongno ang bini gift phnuano tama manja kabangma risi mano sida kanai kankhang magalak sumui jumkhang magalak bangmani ta sadi mohalai jeans ni skirt ekdom cute cha naithok mani se ta sadi sida amotei rohla frock mohalai bini anjok romani chini nongni basai aro tongo yang tia motei rohla soroha samia ang mohalai pen bai kanchilik no aro tongo mobo kanchilik bai pen set jotono set nogo kanai rok somoi rok tongjak manai mohala frog monolai 3-4 bosor rok se sumthai tabok sumia motei rong no motei jemen bo same design but color halai different tongo motei rok bo no sumui tongmano koloma din rowo aro 2 bosor rok kahala motei rok joto summano mato tabokle motei rok summia mobo bini ainchok no romani ang sio naidi kisa sollayo design rok joto se sollayo matar color rok sollaya botei jemen 2-3 ta manja omo halai bini udaipur ni nonoi rophai bani bos ka 2-3 ta tubojak kanchilik bai set khalaye naidi mobo bini udaipur ni nonoi grosa tubui rophai mani mo mohalai kanchilik bini jura tongo skirt motei rok halai borok romani sero roha angba songmui tukrui ha mini skirt ni jura kanchilik hala mo se sakani
gotjang halai se chumthai bwtui rok no bo tabok chumya mahalai banai ro phai mani jota mahalai biti chok ro phai mani tema handuk tabok hala ori rok no kraha khlai sabui ti sawui tonchinai 2 bochor kahalai chumrunai mono jotono 2-3 bochor kahalai Papulo no mai sarwai thuruna hnai nei mani se bini potla no nuwai thungna musuk jawai thungui tongha kibo kiri jaktiyo hamba hamjaktiyo sida monoi thungtiyo yang tia halai tabok sikla rok chaklai rok sera rok mai salai tongo bongno sarapalai halai okra rok no saranai daratang basaitang joto nongni borok sini takhuk bukhuk rok brok halai apel snamai palaiha aro kurkuri packet kainai khulokja yang te hala phatara chuklaijak basaitang bugoitang yoktang babatang tabok hala ang glass no thaya khlai karioi plate ro ono sprite khanani bawoi tabok ang sprite sirui tongo botol ni glass koplong thailaha tabok cake khlongnai aro cake kainai kaikhan kupujak nai kabangma lenglai hasman khlai laye maitok ro khlaiye borok no tabok kisa tiffin rok saranai ekdala srai rok sarang chokjak laijak lemna chokjak laijak tabok borok no se sakang marunai tabok borok manjori mo ba man khaba ai rek khlai khabo tabak khabo ta hai lai phunu kate sprite glass ro dawai khlaiha aro apple aro cake mono ang tabok phataro tilangoi bawoi saroi nai tabak lai dagni tha mà nàng nó một joto nongni bantah hnai temani sibo jadi ama handi halai ama ma di hangadi ara tabok hala ani yogbai baba bo nowo thangsinai brongno tabok ang auto boksairi hanai auto link khojak auto bosbai ha tabok auto boksairi hasinai tata handi chuchu changa tata hala papa mella leha samong rok taui te ani blog no arana mathak sinai te ani channel no subscribe khlaina ta blog di te jaja khlai like kai ha khlai rodi te comment khlai birthday wish khlai di asok no hambai